Bones, prepreste, bienveníos a un nuevu capítulu de La Xugada de Pelayo. Entamamos. Esti equipu de la ciudá d'Uviéu foi fundáu en 1918, por tanto tien 103 años d'hestoria y xuega na Primera Rexonal d'Asturies. Esti equipu, na so reciente historia, disputó 18 temporaes na Tercera División española y na temporada 1990-1991 disputó una promoción d'ascensu a Segunda División B. Y ye qu'enantis dixi 1990-1991, ye l'añu que xugaron la promoción d'ascensu a Segunda División B y tamién el meyor puestu clasificatoriu na so hestoria na Tercera División, quedando cuartu. Dempués, el so segundu meyor puestu ye un quintu, quedando na temporada 1997-1998 y 2001-2002. Y ye que'l peor momentu de la so hestoria ye cuando na temporada 2011-2012 baxaron a la Segunda Rexonal d'Asturies. Y hasta aquí un nuevu vídeo en Prepresta falando de fútbol asturianu. Vémonos la próxima selmana. Ta llueu.